Magari tira pure Chi riesco a far filmino senza parlare Mi dirai Anna dovresti menare quella ragazza Mi hanno sbagliato Mena là, mena là Chiudono La hai chiusa un po' troppo però No, la distanza Mena là Oh Che bello sto laterale Ma pure frutto però ma male Adriana Bello Porco Giuda Ma forse davvero Madonna questo che stecca che gli ha dato Madonna la sta piegata Però due busti No, non Ma forse Ma forse Ma forse Mi ha chiuso Che Mi ha chiuso Grazie a tutti Oh, guarda che bel tempo che c'ha, guarda C'è, l'anticipa bene No, visto che è andata un attimo, è andata indietro, fate il frontale Queste sono belle cose Oh, ecco le nazi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti